75 чыл аразына хакас кафедразын нинҷе-нинҷе муң кізі тоосхан. Анаң сыххан саблығ учёныйлары, ӱгретчілер, журналисттер, культура тоғынҷылары паза даа пасхазы Хакасияның чуртазын хонин тилідерінде кӧп читпес іс артыс салғаннар. Хакас тілін ӱгреніп, аны кӧдірерінде кафедраның ӱгретчілері пу тусха теере тӱзімніг тоғын парчалар. 75 чылны таныхтап, ӱгредіг министерствозы хакас кафедразынаң хада ӱгренҷілер аразында республика синінде наука-практикалығ конференция иртірді. Республиканың аймахтарынаң 7-11 класстардағы 30 азыра ӱгренҷі постарының пілістерінең сыназарға чыылысханнар. Конференцияның араласчылары ӱс секция чарылып тоғыс апарғаннар. Оларны паалааннар хакас кафедразының ӱгретчілері паза ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары. Асхыс аймаандағы Ӱс-Чул аалдағы школаның сигіс класстың ӱгренҷізі Артём Сарыжаков позының пілізіне толдыразынаң ізенген. Мині тимнеен Тимирекова Татьяна Тимофеевна, Ӱс-Чулдаң ох. Пістің ӱгретчі, прай хакас тілінің, литератураның, учёныйларның книгаларын прай аларға, стихтарын, ниме, кибелістерін прай анартын алғам. Пу конференцияның тузазы аймах. Ол санда олғаннарны наука тоғызына кӧніктірер полча. Ағаа хоза хакас кафедразының устағ-пастааның паза даа пасха пӧгіннер. Мында нинҷе-нинҷе пӧгін, ол пастағызы хакас тілінің наука стилін ӱгренҷілернің аразында тарадыры. Олғаннарны, ниме, хакас тілінің істезіглеріне тартары. Ӱзінҷізі ол пістің кафедраның, ниме, тоғызын кӧзіт пирерге, паза, ниме, пісер кірзіннер тіп, чахсы иді оларға, ниме, чарыда чоохтап пирерге. Конференцияның паза пір танығлығ оңдайы пар. Пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орыннарға турысхан олғаннарға пеер кіріп аларға хоза баллар пирілче. Ізеніс пар, конференцияда араласхан ӱгренҷілер хакас филология кафедразына кіріп, аны тоозып, чуртастарын ӧсчеткен тӧлні хакас тіліне ӱгредерге чарыдарлар. Паза аның тилізіне улуғ хозым идерлер.